Nā, ki tētahi ngaru kōrero kātahi anō ka whati noa mai ki ngā ākau o te karere, kua waitohu kirimana hou a Jamie Joseph e noho tonu ai ia hei kaiako matua i ngā Highlanders mō te 2 tau e tū mai nei. E 42 ōna tau, ā, i mua i ngā Highlanders, ko ia te kaiako angitū i te kapa whutupōro Māori me te kapa Wellington Lions.